АллахӀан бу хастам, шайтӀано дузу вай дегнаш вонаг моттийтарца. Цхьадолу моьттург къа ду, ткъа и моттарш дукха хилча хӀун хуьлу? Доккха къа хуьлу-кх. Вайх цхьаболчара нехан мах хадабо шайна моьттучу вон ойланашца, хьан цомгуш долу дог нехан мах хадо терза ма дац, цхьаъ вазвеш, важа сийсазвеш. ХӀай ийман диллинарш, дукхах долу шайна моьттуш дерг Ӏаддита. Цхьадолу моттарш къилахь ду, мел дукха гергарлонаш хедийна. Телефон тоьхна хьан ца эцча, соьца бала бац цуьнан. Вовшах кхеташ ца аьлча, со ца кхайкхина цо. ЗагӀало дахьийтина и юхатоьхча, со эккхий цара. ХӀорда тӀе боьлхуш ша ца кхайкхича, со ца оьшу царна. Ахь хӀунда ца олу бехказло хила мега церан, суна ца хууш йолу? Вон ойла ян сиха хӀунда ло хьо? Цхьа бахьана хилла хир ду-кх церан аьлла дага хӀунда ца догӀу хьуна? И вон ойланаш тергал ма е, дарба дезий хьуна? Вон ойла йина нахана бехк билла хьайна дагадеъча, царех вон мел дерг моьттуш, доӀа де царна. Гечдар деха хьайна, цӀанде хьайн дог. Бакъдолу шайтӀан балхех ду хьуна иза. Сан ваша, хьан даг чохь долчуьнца кхел еш вац АллахӀ. Баккъалла и АллахӀ ву хьан даг чохь дерг, церан дегнаш чохь дерг хууш. Ткъа хьуна моьттарш, хетарш, и доккха гӀалат ду, къилахь ду. Элчано ма аьлла: «Ларлолаш моьттучух, уггаре харц лер ду шуна иза». АллахӀ Ӏалашдойла.